Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbongo TV. Mokonzi na nga, alakisaki nde oyo uta bomwana na nga. Nayebi yo, Nzambe na nga, uta bomwana na nga. Nayebi yo, Nzambe na nga. Connexion, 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 toza na problème ya connexion. Connexion. Toza na connexion. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbangu TV.